Tere! Minu nimi on Anna-Mari Orel ja ma olen Eesti rekordomanik naiste vasarahiitlis. Mina olen ühtlasi ka üks noored olümpialistipendaatidest. Tänu noored olümpialistipendiumile olen ma saanud endale võimaldada see aasta kõik vajaminevad laagid, sellepärast et Eesti kliimas ei ole lihtsalt võimalik heita. Tule olla sinagi osa meie ägedest tiimist, helistades numbrile 900 2018.